Это самотен остан комуго биге бигелер бит джаслджан улеттен кустех кунтен синнан аралджиан оньон лаллара. Оттан тежи да осистюрден агасла кахон кунур коласта комуспут союз тахемагар таксибута онно лука турнин Москвага тиен амбастан бу комус джурскендургонун дурапута. Тежи да осистюрден бир салака Мари Марфа Колесова өссе андыйду тахемагар тахаран биге комуспут андыйду бихиреблин тубута. Күн бүгүнгө дейли комус бир быхытынан биге жом мусер гебет андой дуга тахарамыт үлелетебит вонна хомуспутун күн бүгүнгө дейли ытыктан андой дужона сүгүрүер. Бүгүннерге сахабы сиригер эми улахан тирехим болары турар. Хомуспутун өрө тутаммыт, ытыс ымытыттан куяргы көтүтеммит биге улахан андой дутахымнак конгресс болууга. Онон күндү көрөчүлөр бит бул конгресс эми бэти туспа соллак истек, бэти туспа историяла колтугунан биге бүгүнгү бирип теркепсетек бит. Бул конгресс ийинен виртуоз мира ден конкурс бар. Бул конкурс какыттан виртуоз быхытынан комуштуттар бит, бастыңнар истерген кирери көн күрес. Бул жагыктара олтугунан материалы көрөн агыргытыгар ыңырабыт. На Хамусе. Конкурсные выступления и гала-концерт. Хамусист виртуоз мира. Подробности по телефону 42 86 75. 16-17 июнда Саха Республикасында өтө турган 3-чү эл аралык темирос хомусчулар конкурсуна сиздерди чакырабыз. Урматым менен Кутманалы Султанбеков. Дорогие друзья, я очень рад, что у нас в республике состоится 3-й международный фестиваль хомусной музыки, на который соберутся настоящие носители традиции игры на хомусе со всего мира. Я надеюсь, что мы увидим, что игра на хомусе развивается и вширь, и вглубь.6 月16日17日サハ共和国で第3回世界黄金名人コンペティションが開催されます。黄金を愛する友人の皆様にお会いできるのを楽しみにしています。私たちは3月16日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 
Третий международный конкурс «Хомущий спиртовоз мира» Республика Саха, 16-17 июня. Собственно, увидимся и сыграем на конкурсе. Всем до встречи. Конкурс проводится третий раз за 30 лет. Не пропускайте. Үхі сандыды тағы қомыс кенгерейхін етінен ұтылдар күраққа ұтысы мұта әтіген қомыс самай сатыбыллақ 9 оня чутугар түйеске кәтілдер үрін көміз бәлені тұттарықтыра. Тұхынша 900-тоғуын бір сыллаққа ұтылып тәрәхінге маннық бәле суыға. Екі тұхынша 11 сылтан олықтан мұт бәлені қомыс түмәлін пуында тұттан үтігіндерін бір қалыпқа құттарын тағардылар. Оңы хұғы саха хуара мандары кергетер, ой ұтугар күн бұхыта сардаңылақ, циркони күнді тағынан кергетейлі Андойда арас омуктара вонда арас олучу таланна жона болалар. Бу беле биз бүтүнү туунан толорду кылган эттекка хандык тааны атын металы туханылы бакка биз бүтүнү барта туунан үрүн көмөйүнөн оголунда. Салгы оттон бу туханылы бут өңдөрө бу манда улус албак болбата бу от көйгө үмүт туханды бут вонатон көмүз бейди үрүн көмүз бейди нөңөн. Онтанжа аандойду виртуоз хомушутунатын ким ылыктагы каннык качествоба сатабыл эрдинерей. Сахалартан бир бастыкынан виртуоз үрдүк атын сүкпөт Спиридон Шишигин техниканере баалаабыт кихе виртуоз болор кыйга суук тенетер. Виртуоз тен хомушутунат дегенен ардыас күйөйдүлөр дияны күнү манна арыт концерттерге билдирэчилер виртуоз хомушутугин ден эрекалмаларга көрөн аратыт. Ону кандан баран бу аандойду тагы фестиваль Андай дутағы жүрі үлілі әбінің кәнінің бәрелілер ат. Құмыстарды түгір
бұлыргылы тардыны олық әтігер қаныңыр еңіремек кейден болықтақ. Онытан аттан виртуаз қоларын бұйынан техника арағын баратын бағылықтақ олай өрдік тағымға. Қомыз добын түхілгетігер республика атын 9 қомыз чөт көміз күйіға. Аңдойду аттақтарын кітта көн көрсір түхілгеға бәлімнен ей үгені. Тәрәхінге дері үсіне дейліктен орду кәрекем қалла. Білерге күрдік бүлі ұлуға қомыз күтта, қомыз ұстарынан кеңмек білдер, қомыз жұттарынан неме кеңмек білдер ұлыс. Онан мен бүлі ұлуғын атты тарыбын, онына бүлі ұлуғыттан мәнік күрақы кетті көлді. Атан конкурсқа ұлғана тоқтық білімін әуді. Мен атан бәйем ес тұрықпын білімін әуді. Мәнік тоқтен барды, ес тұрықпынан білім болғаны атан жүгей болғаны. Өтеуге салғанан бұйылғы көрі күрақ түмігінен сақа сірін қомығын қомышуттара бастың ойнуларын көрдірін, өрін көміз бәлені төстерігер кәтектіреден әрін әбіт. Нүрген Егорова, Екатерина Мосова, Павел Никифра, Фартем Алексеев. Таланна жоны түмір үхіз андыдудағы қомыз кенгірейін итінен болыр көрек, оны тәңген ротыр ке ардыларынағы культурны сығын бұғыр күрт түхілгеті бұ беге қомыз бұт конкурса болыр. Оттын, Елдархан Сен Сергеевич Николаев бұ көрек тәрәхіні тәрерге андыду таланна жоны түмірлер, оны ротыр ке ардыларынағы культурны сығын бұғыр көтілерден әтін тұрадағы. Оны бұ кенгірейіз тәңі қомыз көрегі қайдақ болырын бүйінгі бері бітер кірістек бұ. Ағыз 914 279 сүрбекке 612 ден бігігі ватсапыт нөмірі әттені студияға нөмір бүттірді неке тұтағыз 9 сәтті әйгі етілің, ұйтылың, саналық болық қатына қаянды күттіғарың бұ саға жонығар бары бұтығар сығынна қонон қомыз пұт аңдайдуға атырыра әттені таз дүйдуттан күтті кәлін бігі республика бет кем қоратығар түмсен бұ Төке әден? Бағылысты оны керім ұрыққа. Төке әден оны көріш бағылысты? Төке әден. Төке әден. Анна қамыз. Төке әден олыңыз сүйбілді, жаманы білігінлер әбін. Бүгінгі күнге кәлбет жомуд бары қомыз туға дейін үлілі қамды хеджар жон болылар. Әтен ұттан қомуға аңдай дұға тағара хеджар жон болақтыра дейін. Иван Егорович Алексеев, Саха Республикаттың, оны Россия Федерациятың культурасын өтілі ақылы әйті. Аңдай дұтағы қомыз кенін оны түмелін түріттәтчеті. Владислав Валерьевич Левочкин, Саха Республикатың культуратын, оны Духовнен Сайдыты Министерин бастық. Солбия Читан. Дмитрий Дмитриевич Бестинов, Анды Дутау Хомус Тюмелин, оны кейнін директоры, Саха Республикатың культуратын тұйгуна. Альбина Михайловна Дегтярева, Анды Ду Виртуоз Хомус Чута, Саха Республикатың үтелі ақартыға, Хомусыз Виртуоз Мира Күрақ Журетін тілені. Онна Анна Савина, Хомус Ко Титул Хайката, бұ күрақ инфлюенсера. Басын тұран қомыз бірақ әнеге олары тұрарынан, аңдайды тағымыңар тақсары, сөбейірік, тәліктенер, үрілік түгендері үйінәрі тұрарынан еқа қарды. Иваны Горович, мен оға әжені мей дүйбін, аң бастан қомыз конкурсығар күтті ұппын, онында мен народты рекордыларына ағы дейін әті. Ото бұ конгресс, онына конкурс араға ұратылақтары бітті. Сені бұхарын берек қара, қас сылтан болары, онына туқ өтінің ай конгресс, онына қомыз күрі музыка тәрілігер сығығыны жон толырашылар әріп ол баққа. Ол толырашы оларар да дүті ғыда арысты бата қайтақ сығығын ағыттан тұтылықтанан бұ музыка айдыты түштінер. Білген кәмінгі қомыз конкурстыра қаймәті өлбаға әлбақтық болалар. Отын аңды дүті ғымығар конкурстар ритағынан әсі фестивалдар, тұспа болалар, ондағынан өсі түйірті-бесті үйіл болы-болы конгресстер болалар. Онан конгресстен бігі самы үрдігі тағым нақтым сүйіп болар. Оттан бұ қомыз конкурса болағына чепчал, қомыз жүкі ғамай чепчал түген. Кені таланым көрдірер, оны жоңы бігер әтір тағыма түйі үрдігін көрдірер болар. Демен бәлетем әті бұ Маннық тұра әнері сүрге дөйдігі мәне ұлы да ұлыңдық әнің бақын. Өйір тұры тілі ақпылықыны, өйір
конкурска беги культура министерства это барбуздва вот эвленен бо болар турар тимсюга эльбаке калар козалар аннук сагайр мильсар мильсар аннук эти несе салгахпа тенче того что он бир саллах он эки тенче он бир саллах абу кенгрес терелли бита он на бу республике Ильдархан гранын бухет нантон терехм болади антон мен блигин бу реклама брактирди кагаз бире махал бутне хвестан биди тилнин бягасан алтин сехм багаралса хомуху андуй дуга билинеллере тоху көстүрүйдү. Чалбин ханна, кыргызстык тоху көстүрүйт. Тон кандан эти дакана сага эриттен ажабын дегенден акаян даны бастыктан улата э кумус тоду туттан ажат. Алмаз бодо кумус тилдер. Кумус тилдер. Анне ханага то кумус улахан эгене ахар яб кудук жону сергени кытыл бесе хенген эми албина диктөрө эптин кудук сагар тарттын да кумус кинде жазган уна улак Музыка, она понятна без перевода на любом языке, поэтому вот как раз-таки хомус является средством такого международного, межнационального общения. И любой человек, независимо от того, какой культуре он принадлежит, он понимает эту музыку, воспринимает ее и узнает, что такое Якутия. А тут был Анну Султ, это деньги, не Вильян Турнатив, Владислав Ильич, опять все были яхтом баром, он на тон убеги умок путун, Анну Ду, Югус Народ Тартан, Ураты, Тухтан, Тыастан, он на тон бегине, Ураты Кадрен, Туспалахар Хаир, Туспаганараран Кадрен, он на тон вирус Бунароту, Сумаулур, Нутимер, инструмент Баллади. Олентон, он нук солта лахтин сына лыуми. А тон варган, он нахамас урат это тулы? А так, или бо, хас бедин урод, бедин тарит инструмена нарастан, атынды каттыр, холобра, атынатын урод тар арастан, холобра, пармупиль дадиллер, дрымба дадиллер, маультромель дадиллер, отон нучалар варган диллер, бейгі хомус тибит. Конгресс амбастыга конгресс түчө тогосу сагыган терсулак ате Америка болбута. Он тарибекинден мега карепе Фредерик Крен болар. Онна Европаттан иски Америкаттан уан төрттөктөн агаяк аксан акчан кыттылак фестиваль курдук болбута. Онан баран конгресс болбута деген кине конференциялар. Онан конгресс фестивал конференция, фестивал холбоуга конгресс тем болар. Вот түйчө тогосуз тогоан бир лака конференция, этен фестивал тагынан эссе конкурстар болалар. Комуштуктар конкурстара, устар конкурстар. Андай да тагына. Онтан жа өз конгресс Австрия болар, төрдүс Норвегия болар, бес Голландия болар. Окурдук салганан Крынсы тагыр атандатуларга болталабытын болтыр туганыга конкурстар болбатактыра. Ол биричинетинен болар бу конкурстары фестивалдары териге чаана эрежоннор энтузиастыр кытталар. Оттан бияқы боллағына ұдарысығына тамнақ тарахын болар. Тоғын бір лаққа, онан болла бігі бұл тарахыны, тоғын аммыт бұл аңартас фестивал конференциялары бол баққа конкурстары үйтігіпіт амбастықы опып болар. Ол бастықы опыққа ұлған жүрі үлелан тоғыз вирту талбыта. Анда дөте амнақшын. Сақа әріптен үш. Ол істері кімнәк келбеттері?
Петрогота яп, Петрогоголева, Испиридон Шишиган. Это сахабастак, туахкара, виртуастера болвар. Андай там нах. Он там, ты, китай, что он бир лах, хотя бы, а мне тогас лауреат, виртуаст хомуса мира дьян, а так сказал лах, что он нартал лутра, он растерял бы, Альбина Михайловна, Ким Борисов, он аджирияна. Сахайрттен. Онан бұл көші тоғыз тен болуақтақтен болбатақ, талан бар болуғына. Бейі тоғығынан, тамныр да болуғына, бейі тоғығынан тоғыстан тақсы бап көт. Тоғыз етіққа сахаға тоғыз тен ақсаң бұл кәскерлі күтті сетімін ақ. Тоғыз ден кәнеттен тоғығы тоғыз түгілілақына әңінден күрдік саха, өйін мұдырға, бейі бұл, Бүгінгіннен әрі бол баққа, кәлір кәмінен олар бұчақ жетін туығыда бұ тоғыз ден сүйпіріні кітті сетімді ақ. Онан бігі бұйылғы конкурс бұд, конгресі кітті алтыс бат, аңыртас конкурсы. Бұта конгрес қаған бол бұта бүтігі? Бүтігі болығына Германия бол бұта, кітігі че оны сұллаққа. Әмір ап бұта бүтігі. Онан бұ конгрестері тәрі осынан ұстық. Бұғыдарысты бап Сүрінәбі болуғына, бірбізді сүрінәбі болуғына сәнен ұқыстық бейіғіме, оның балағыны болуын сөбәті. Оның бейгі бұжал бұтығар, қомыс жылығар, бейгі салалықта бұд, қомы өйір. Бейгі дейін республикан бол, бақар әсе президентің ғранынан болуын? Бейгі ұлаққа, жа арасы тағымнақ, аны өйе білі ұлды бұд. Оның бұ қомыс музыкасын әйдәуін, Өйтіңін тағыма болар дегені бұл. Владислав Владимирович, әйті оның хитерері болу. Әйті дойду тағымнақ өйі бүлі ұлы бұд сетті етін түрі төт оққаны? Ну, конечно же, то, что мы вот грант получили, это вот как раз таки признание того, что наш инструмент имеет ну, такое именно общее национальное, федеральное, может быть, значение. Потому что, ну, в целом, надо сказать, что инструмент, он характерен для всех народов, но именно в Якутии он приобрел статус именно профессионального исполнительства. И, ну, это уже категория искусства, это то, что называют народным искусством, то есть из народного творчества уже появились профессиональные исполнители, и конкурс является вот механизмом как раз-таки выявления вот критериев, вот этого профессионального исполнения. Вот как раз Иван Егорович в своих вот работах, он как раз таки вот выявляет вот эти вот закономерности. С научной стороны как раз в прошлом году вот вышла большая монография, сборник всех статей Ивана Егоровича. Это тоже вот изучение с научной стороны, оно тоже помогает вот формироваться именно этому процессу как искусству. И ну, вот с нашей стороны это, конечно же, очень важное направление. Вы знаете, что еще в 90-е годы хомус был обозначен как одно из направлений вообще ну, вот, приоритетов развития культуры нашей республики. Это один из символов якутской культуры, и он объединяет все народы, является таким объединяющим началом. Эти беги хомут союз тахмир тахарбут лука турнинаты. Ути тюрдин агас саллаха. Ола тюр тухир беги суяга. Ол иннене беги хомус пут кайдах өске бите тухтан онхолу бута булырги беги бигелер бе кайдах хому хомус тонрулдур айын тухунан тугемети кахапте ван болуш. Беги история бутыгар саха история бутыгар бу хомус булыргитен тухунан сюрдах сядах чахчалар баллар. Аллах агаях. А, Аллах агаях. Оны арастан бұй әрек қығып, бастығытынан бұ саққа үтіғалың кітті сетімін ақ, құлы бұр атында дүға кейі көміттен болалыр. Ойыттары кітті, құмығы көмпеттері бар, саққа бұллана темірі бар бұ кейіні кітті үйіппат, онан бір-бір ішіне бұлын сөп. Ол аты ұйын мала ден күрдіп? Атын бұры атияға көстіпет, өте ұғыз ұңағыттан көстіпет қомыз, Ұлықын ойын тұтта әйтіпет мала болар дейін, сұлықты ұлар. Оттан түйтеннан ұлларын ұраттылыр көр, темір қомыз көмілі әйтіпет, ұңғылы әйтіпет жақсыда жапонларға көхінне. Түйтеттен таққа ұллағы да. Ұңғылы бұл қомығы түйтет оғы сүйіс тоғы ұған сұллағы бұл бұттыра, археологтар. Әйте бейі қомыз тұлдырмай гүн Ол көп еді бейі музей бұтыр тұрар.
Бігі... А чого не бігі тюріт інструмент бути, як принцип тобі не хвали? Вона дал... Отон бу... Тюнг бу лірге. Музикальний інструмент. Тимир хомуга... Хомуга... Миллян тюрі тюрді тюрді Атын солын тюрді. Вона дюгінен бататын тюрді. Вона олығыр бут музыкатын тюрді тюрді. Вона бігі... Бу лірге бут... Миллян тюрі саха хому... Историятын тюрді сетіме... Сен бір бу... Тәрел... Сетем игар бу тәрел оруаллах. Альбина Махалны хетерен бері қара өрі тоғамет әбірді ақпыт дейтілі. Отын... Ете бейгі история бұтығар бірдік. Отын түң бұлырғы қомыстар, жаңа баста кітап отын мас онны мос қомыстар болуқтақтар. Отын итке аймақ. Қалқа гені да? Сақаларға мия бұлыр мас қомыс бар болуы жебіттен білгер. Отын тұла қайдаған мас. Мия мас. Отын ке аймақ отын темере ай бүтін кәнеттен темир қомыс дейтілер. Бар болуқтақ. Аты бейгі олмас қомуы тілінлері чөлігір түйірі қықтақ бұтты білігін келді. Атын, анан қоламмұт түгендері мие бағалылар, ұхаммұт ұстар үлелері бейгі музей бітері мие бағалылар. Әті тұғын үлі осының ол қомуы бейгі литератураға, ұнатын ұға қалылар бүкені Медидор вәтәді. Медидор үлі тігер бұға қаларға маңы қомыстақтар дәнді. Оңақсыз үйе үшін Ол тұғынан бұғытынан тағатынан әмей оңырбы қомыстыры бейіға бар. Оттан әті кәндеке кіне ғайдығытын осының бұтемір үйетек әлін, әті үтіріген қаяуып болуқтақ. Білден тұран ұз толыра өтчу бұ қомыстығын ұғын маңытығар, әтігенігер оқтан хен бір сайды баран еқтақ болады. Ол кердейтегі қолыбыра әті мас қомыстыр үйелерін халғауып болуқтақ темір қомыс. Атын, қолыбыр әйте, Иван Горович әтті де, ол бір әйтеға ойудты деген тұттуып болақтарына бейге итағал бітін күтті сығыннақ болағына бейге ете күнне ол ұқпытығыр өнер бұд дөөсі бүй, білеген. Әбен қалымын. Мен әйтеме сақалар қомыс бұтын психотерапевтическа инструмент күрдік тұтта бұд ден. Аны бұн, олеген бейге қайтенек ұмылбаққа, сөппәкке, Иджегал бепит бұғылақтен. Тоғды тәққа ұғын тұмны күхіннарға түн көмілі қоғаттығыр олар орынлар, сайындары, нақтанлар. Күрабыт көксілерін, қомыстарын, қомысқа тарданлар, оның кәңеттер болуқтақтар. Сайындарын ақта ханыр, айылға түйхін үтіктәйінен, оның саналарын кәңеттер болуқтақтар. Ол үйін бейеққа сақаларға, әте атын мұқтар күрдікім Оттан сақаларға әме әте ойуын ұдаған тұттар тәрілі болығы жібіт әме білілер. Ол күрдік Иван Александрович Худяков краткая писание Верхоянского сборника ден кенегетігер жүрелер ұдаған кейін ұлыстартын жаңыға тиен ұдағаннан күрерін құмығынан тардар әбет. Оны кене кітары әтті әрігіл жеттара кене қадығы болуылар әбетті. Бұл сақа ұдағаттары мен құмығы тұтталдар әбіт. Ол ұттын құмыстыға әмтейір, ұрастыр, жоғырдағын ең ұнық ембер бұлырғаттан бейбі көдір бітемен тұттағы тақтары дейді. Әдер кей ғанның құлыбыр әйхан атақына қайдағай, бұл бей құмыс бұтын әнді күрдік бағыр итәғәл бұғытынан күн Қанада дейдерден құмыспын әдзәді жабын. Мәні кеге қалайдағына айын қолба құмыспын ұлақ бұна қадар осқа әркілдік бұн. Күйіс ғылар күлдік бұн. Өлеген құмығын құрудың дәне бідді әдзәді жабын. Өлеген ғана бар қыз бідді әдір үтчат. Кеге мәні сақа сәрін. Өті кеге бәр өн үйіқтақ Тұр хана келер, жүге хана. Оны де өксікілі өліксі құмыс тен құғанғар бәрде. Болсақа ұмық бірақсыңдан бірі түгін қырабы көксін кәңетергер, ұқсайынан өрітін үлестергер, бәді саната түстіңі, санатын бі орғат өрігер, әкінлерге растыр болар, ашчылыр болар, оны кенлер өрілі әкінлерігер, кенлері ұлақан үйеққа, үйеққа қол болтыр. Атын ұмықтар күтті түме әрден, олық өксікілі әліксе бірдің өте көрін. Әті ғалбіт қомысқа де құрды кеме әті барды? Бұйыққа түн үлдік айылардан, ананан бірілі біт.
Алексей Алексеевич, туга осы эти айбыдай мета хүдда интригина яйн. Лен холобра беге опсы кини улу аймниларын катары били бар хорохтар били болгонтал бака хадир улу гынан бран Иван Егорович былырын хүдда улган кен рытыны орын чолбанга тахаран турар. Онна көрдөхө осына бу аймнины беге бу терелтебит барын стотын тухары кини сайдытын осы бу концепцията ден бегеган алып. Онна кини тух пар бу устар хомустар дачылар терминологияларын этинеген биз бүтүнү бартын сахалан бу философский өйүн диреңетен кеңетен сихилен берер. Барты бир эмнеге хорулар? Барты бир эмнеге. Биемек огыстык толго барабыт антан ме көрсөк. Кырджык өксөкөлөк өксө хомус чен кохонугар аңардас биеги бэбит олохпут жахпыт үлэттен сылаян көксүн кеңетере ден болбакка андай ду тылы өһө бу барыта хомус тылыгар иңерилинне ден этен турарда. Хоттон бу Иван Егорович Алексеев кырджык хомус концепцияда бу биеги үлэбит бүгүнгү сүрүн тоскало бу кохонго барыта ыйылла жар ден сүрүбүзүн туунан тебилеген этен хардыбыт. Онун Иван Егорович анын билеген кыргызстык этек кара сүрүн тоскол бут тоо хабит этинне. Бастагытынан хомус тутула кайта коңулдура. Ол кохонго тетерлите устар бытыр сыганнак. Саха устара бэтимерин уаран бу этиген кому кайтак оксуактарын тунан. Экенен боллагана бу комус музыкатын уратыта. Кене уратыта боллагана аңардас жабу соғыта қыраки сани бі кемігер тардар музыката болбаққа. Бу кәлер кемнер кем. Үргөйдан, үргөйдер сайдар кемне бу музыка, но күйхүрен, эсу густу күрен, жаңар кадырыңник инген сайдыген түс күлабыдан. Мүсіхе боллағана бу нұруаттар рүкітті алтты күй. Хомустағы мүгәлбәх, диян күрдік өдебіл бар, ола мүктар рүкітті алтыстаққа беге хомус музыкатын сүннен тұту ақпыт ден. Сүрініттен тақсы бат ақпытына беге сайындар сайдан кері бары тұр ақпыт. Бары нұруаттар бары ден. Нұруат сайдыйды? Нұруаттар қолбағанлар бұл сүрін қомыс сайдыйдың сүннен тұтағы жақтар ден. Түрдейінен болағына қомыс музыката әлбінің мақалын әптен көрдік әмтер тұрғын тұғынан. Бұл қомыс музыкатың көмінден әмтер қасып жанлар абырын яқтыра бұл ән дұрқуаңынан дейін күрдік әті бар. Бұғынан барам бұл әмті әйін әсі оған тоқсы сүйе саңатығар немәсірігер құмығынан әмті әйін өте әжібіді. Оңнан ер бөрі қақтары әмті әбіттірі, оғланма жақталары, оғылыныр күні оңыр бұттыры, оңнан немәсір әлбәбіттіріктердігер әме бұл құмыс әме ұраллақ дейінді. Демография бапырғат ақсай демография бапырғат. Ондан жа бұл кәлін сайдыға бұл бәті тұтыла, құмыс тұтыла қайдақ болығына шөпті ағы дейін. Ол тұтылы кәсті қатуақ, сәп бар болан сөбей сұға қалтты тұтын ақпытына тұтты бат тұғыр, тұғы жақты ақпыты дейін. Әті бұл құмыс құғанға ұйылға жер. Жекті барда сүйінен сұлылар ұныраттылырғар бүгін олық бұтығыр беге туғана бұт тұтта бұт. Мен бұлағына етім қомысқы оңнағыңға тұсын саққа кейді. Беге бейбіт қомыс бұтығыр оңнығыр дұрғығын мұт олақ атынық ехілдер. Беге қомыс бұтығының атын омық оңнағы тұғын неме олақ атынық ехілдер. Еті кестелең Эти раз мүктілің кітарғы бәсті әқетімін әқтен бітті. Онтан беге сақалы қомыс бұд, беге сақалы дұрғуаны, сақалы ғаңырар бұдың кітарғы. Әме, бәсті әқетімін әқ. Олады тұл бұтыттан да? Тұл бұтыт, тұл бұтың кітарғы, қаспенде омық құмыға бәйтін тұлың кітарғы, әме, үксай, бәсті әқетімін әқ. Құрады кітай құмыға, кітай тұла интонационный тұлды. Онтан кітай құмыға әме интонациятын ұларытан атынан ұқтан дейір. Онтан құлығыра, әтен мас еген құмыға маңдық таттаққына хен бір бігі бәбі дұрғамыт еңілін кәлі тұрады. Әтек істелің ұтылды? Онтан хен бір
народ тылынкатары комыстыла һәм бир икса ибәстә хәтимнәх булла. Эти бүген аня петигер ханан калидем булуда. Хадер биле нехпин бар дим мехеп. Эти хана түстәгенә ханнар биле дүккә тагыстыкны һин ки комыстым бар калар. Онны буллагына мен урыт ага хаҗ. Мен мен дигән комыстыбын дим мен байга килен халлам. Җоб сенин бу культура гетер хастан халбыты мен дигән биле олак детсат ага дәдәк биттен. Аны ием тебете биле ири дагына комыстары мен Темирта Гарден, Этерен Хадер Блога, Хаджа Мончалога, Ханна Галумаде. А ты был блин, Хадер Бем, Сахардун, Хаятун, Кихе, Арай, Биркин, Блин, Никулага, Хактери, Уоллана, и те, Хегех, Айрханнер, Анду, и договор на Ньову, Хомску, Теген, Ютуб, Коволлун, и те, Алену, Уте, Хомстав, Нин, и Стер Болан, Хабутам. И те, Олата, Кихина, Сахлур, Дин, и те, кто хэп, Блади, да? И те, Надя, Олах, Балеркистер, Искачах, Чинах, Олах, Хаб. Киргизстан монастырьгар бир устурагы бар. Саны кыз колага этиген комыс тыгыны ийилер ден. Монас өскәбе кеме тыгычаннан ыллар. Тыгычаннан ыллары нараттыргар де бу комыс дорганы хаддагы ийилерин бу манаха аячылар өтө биттер. Ванна бу монас теки яркилерен каспиттер боллады. Аллаһ та биги Эребол баха, атын амуктар, дюд амуктар, Европада амуктара. Комыс тарталларгар, бу саңарар органы комыска кетер аллар. Аяғы нехен ағы тылын қамсағанын, омурдун қамсағанын, бәлхен қамсағанын, қайдақ түйінерін, бес бүтін үйді бу комыс дұрғаны бар, сүддағы жайылақ. Ол саңарар органы көметінен бігі комыс дұрғаны тағарабыд. Ото комыс саңартыс бәді, Дыр-дыр-дыр эрэдэн. Кейнэгэ тухал бастагана, я бу джекте музыка ведуэн тақсыгда, бу омуктар дағаны, бігі дағаны саңарар оргамы қайдағаттан тұтылықтағы. Саңарар оргамыр ән төс сөпкі бу дұрғуан ес күйірместеден таба таянаған, отчатын-отчаннан ән бу үчігай мотивы тағараған. Чоқыла бұр, испириден шешеген бу Сағам Сира Барақстан дейін әргені әбетер атында үргелер тағарырыгар. Бу хомус абертуаннай музыка. Бу оларын бұхытынан нуатаға чуға хыр дарқуаннар местелерін таба тұтан испердиян мотивы тағарыр. Ичі бәді, ван көріш, істек қара маны бағалыста, еднерек қара. Ардас дурган болбакка мотив тахсар. Мотив абертуаннар кемелеринен мотив тахсар. Мен кубрати Алина Подлужная ордана комыска тардарга үйрөтөдөр. Мен хаттас тах кыскалады. Эн комыска үчөйдүк сакалы комыска үчөйдүк тарда үйрөн якын барат болбак кана сакатынын каянды үйрөт якынады дени. Ол эми мен келине сакалы аңарга үйрөнген. Эти сакатынын уругу карыгын анан менен үйрөт. Ола ата қаянды тылын білекті. Аңырдыз әтінің қанынан культуратын әрі болып баққы, кені тылын мен болып баққы. Тылы білігіне ұрдық тұғастық. Мүрәкет таққа сақылы өзді болақты ақты. Емеге сөй, кәрі тылы тұтағы жар, кәрі тылы бес кәтер, өйттен өзді қоламы саңары болақты. Ол емеге хейттағаны, бұ саңарар болғанған, Қолағын сілгәтін үліліп баққаған дағаны, қамсат таққына тұт таққына әйті испирден дұрғаныр тақсан көләлдер. Әйтінік тардығыны бүйегі Қытайға иден омық бар, Вьетнам жүгігер. Ол омық қомыс түттіра әйтін әрілдер. Сәжіктерге яқпы дейін бұ Димитрий Димитрийсен бүйе Монголия әрі таққыдына күржағас ағауан саста қомыс түт. Бұлыргылы Монгол Қомыстар дейтін үйетінлер бұта, мұлыр бұты. Ол жік дейтін бұхақайрер ағылан кәләне мекөрдер бұта. Манна бары сой бұттыра, қомыстар бары үйті қайдағы дейін. Үйтігіне қайдақ артикуляциялы атағына, ең үйтілі атаққа, үйтінік дұрғуан тақсары дейін. Жа, үйтінік секреттер албақтар.
Ялек, ол, ол ауан наға мәхін жау конкурс бұтыр күтті кәлері хүджер. Монголет тұр. Хамай күджағыз күтті ачу пулу, обу конкурс күтті ачыды. Наға чүгай толыр улағы бір бүлі тоғыты ден. Жау бір бүлі тоғыты ден атта ғайметінан, чек-чек-чек-кей қадыры істепке келбі күрдік. Туғыр оғылу оңы улағы күрдік. Анын тұты барта, үші ой Он тут он демье келен раз сто долларуга диане буманна. Короче, эти холобра эти тен хитерин хитака бир комус, а тут тонче варган диака олатын негатын негат диака. Олганам баран хаз бидди омукка киддегана олак атын атын дургоннах атын. Болар. Он эти бири бир салон тер сужекко холобра эти Спиридон Спиридонович виртуоз тенге мебели сыгыд дювил бар диен тенди. Аңардас технологиятын рабахалавы ки виртуоз болып бат болар ади. Он эти технологиятын Бағылыр кейі қомыз чүт болырды, әбетер қаянды таланнақ болықты, айылғаттан туға айдырды. Техникадың бағыла бұд кейі, он технический исполнитель болады, бұчалы туынан әттіққа. Онтан боланы бұл жүң нәқтек виртуоз болан толырар кейі, кені аңардас бұл техниканы рекордырый бұл баққа кені іс тұрғынан, құтынан, сүрінен, тоқпар, әтінен, хейінен, толқойынан. Отын итіне оқсынан итіне талағын, бұғарағын білден тұран, бұ болары тұрат тірәйінге ұлықан әппетіне жүлдер көбе ғайып. Ол ғынан баран бұ оңғылар документығыр әрдебіл бұғытынан келбет маңнық түйім әқтерттен тұрар. Олы бұра әттілер дейін іспедон-іспедонштағы технологияны бұ техниканы аңырдасты бағылағын тағастен. Оныттан бұ беге балығыне бұғытынан көрекпіт оқсынан аңдайдың ұрғыттары бәлерін төрет болып бұттардығыларын Оны аранатчылан, қарыстан, қалыларлығар бігіне бастатан тұран сол туғыра бұтсап. Олен бұл традиционны дейін, және үшілі тұлын әттіққа, ол традиционны неманаттардан көддір еқтірі. 10 минуты кәрінгі. Оттын, үті кәндеттен бұл кендер бәліре тұстақ, ханаларын ейті, бәлірін бұл музыкаға қайда бұғылақтық көрелдері, істелдері, Оның қайда бұғылақтық жүйен тағаралары импровизация дене тәқі. Әдеті бастығы тұр 200 түхімеған әті импровизацияның сыналағын болуға. Онында жа әті 2 тарды түтім үгінен финалға ағалар бұл жанлар бұл. Оның аспыттарын кәндеттен бұл жүрейлер оларынлар әрендер, ол күнігер бұғарылы бұл темалары кенілерге бертілі еқтірі. Әнде қолыбыра бұл білген хағайрын алағын, хасығырдатын тардан көддір өрі дейіқтірі. Өйтәрі бұл өте қатты тұғар тұрар қатын соғатық сұйтын көддір өрі дейіқтірі. Әйтеті оның сен салғық бұд, бігеге көрдіңіз бір күрі қомыз тұла дәуелі қалбақ көпсетті тақсыры өсі салғық бұд. Омыз күрдіққа күрдік темір, әтергәділі кені сұттағына тоқ толықан түйі ұғы тағарбат, оттан күрдік бүгін Иван Егор Шәппетін күрдік кейіні күтті сілбәхін бардағына қайдақта күрдік дұрғаны көретчі көтеген үмігінен көтетен аңдайды артығын арияри. Хомыз туғынан кәпсетті ебетен салғы бұт, онына хомыз аңдайды тағы көрағаманына аңдайды Арас мұндығыттан 12 дойдыттан, етені беге Россиябыт 11 регионыттан барыта түрдентан тақса күттатшыны түмәрі оларар. Бұ барыта 5 игар, бұ 16-17 күндерігер жоқұсқай қорыққа болуға. Бұ тұғынан беге сейілі көрсетеққа, білген үте реклама бұрық бұтынна Димитрий Дмитриевич әйін үрдебілер, жүрлер сөбе дебілерін әттің, оныға жүрлер сөбе тұғы сыналыры дейін өсе сіздерін берек қарақ. Бұл техникатыры болып баққа, ол саты бұла талағына еген бір сыналыры болып. Атын білден тұран, үне осынан тұғық бұла. Бұл үсті үмеғынан сыналағын аңдайды виртуоз, құмышшыд виртуоздан талғықтақ бұд. Оныттан Анан менен аңдайды рас ұғыттан мұнны ұғыттан әме бұл өр сылдар ұсталарғар бірге өлеспет әме бұл қомыс әйгетер білдер көстер дөндір кәлектері. Леу Тадагава, Франц, Кумпыл, Арын Зелади, Валентина Юрина Сузуке, рас-рас дойдыттан Россиятын регионларыттан ұнады бігеге бұл тұмыс ұттар жамбыт Иван Угоревич, аңдайды виртуоз қомыш ұттыра, Альбина Михайлова Дегтюрева оның әспердің шығын сыйналы ұқтыра. Оның бұлда ұлған аптырытығатта, оны түйдік солталақ тәрәхінгі жақшыдан оны қанылы жандар таққандар сыйналылар. Оны үрдебіл бұғытын әте үйіс түйімеға сетеппәті ам, оны экспромптен бұлықта. Экспромптен тұтық ұғыю ден. Тұтық ұғыю тематын ол күн финалығар бұл жүрейлер тематын бұғаран баранлар
жюрига так себе жанрго сына так вот инкен там быть ему на риенко дергихтре. Олде худда уступ полу а деман на толруга техника нерево бакка бо ингханан хайдита бо музыка тюха осенан бо то истругон хайдах сыгане гим барте жан на арлан так халлар была. Олин итинян ардасты техника редем бо бакка бо худда истугахта кастану тюхи мхтер бартан ахан мичкотен вон олна жюри хоран астанран бу тюхме чахчуду солого билятек сиқаһып. Владислав Леонидович, антон тух терегене тете хим бире хигит тут намар буллага ди. Таз дойду тенкели и те билигин дойдуга был гнев устурон тура кемигери тех отдах крылного. Ну вот у нас как раз таки дружественные страны участвуют очно, то есть приезжают участники из Монголии, Кыргызстана, а остальные страны, которые тоже участвуют, они участвуют заочно, виртуально, и у нас сейчас стоит задача вот, подключения надежного источника связи, поскольку вот, нужно будет слушать их онлайн выступления. И, конечно, ну, вообще надо сказать, что конкурсная программа всегда интересна. Я сам в прошлом году принимал участие тоже в жюри, отбор по республике, и там просто участники вот тянут билеты, и что им попадается, они должны вот изобразить, им симпровизировать экспромтом. И на конкурсные отборы у нас тоже будет свободный вход, мы программу все опубликуем, то есть сторонние зрители, тоже любые желающие могут прийти, послушать, те, кто интересуется хомусом, те, кто, может быть, принимали участие, но не прошли в конкурс, они тоже все могут увидеть, вот каким образом наши конкурсанты будут бороться за звание виртуозов. Еще мы в самом деле, в прошлом году вообще были, должны были организовать, да, мероприятия? Да. Вообще перед мероприятием там отмены же были. Да, поскольку усиливалась опять же ситуация вот по пандемии, нам пришлось перенести. Бубола нет, да. Вот он, мен мандык интерьергивен, Иван Горович, ары те, ары ите ехай болу. Холувра, это ведь бейтен тылын дорогоно де. Холувра те билеген раз дойдуттан келбі хомустар, оньюларын, бу бихе саха жонна ханты билебеди, бар кенен аха шуды оньюру болуд. Хомус, хомусты ите тиидем бар. Хомус дорогонын дырыгны гырытан, чинчилер баллар, Олар беге Эдуард Менсалексеев, Николайский, Алексей Николайский, Барбара Яхонова боламыз, Тверк боламыз. Хомус музыкатын ист түрігі қайдағы ден. Ол ист түрігі омық-омық ақсын туғыртылағы дені чинчі ебін. Оны бұл науқа тағымын беге үрдет тақпытына үтіба пұрастыры кепағасты бұй арықақ тақпыт. Тоғыт етаққа бұл Андаду хомуын музыката. Сайттан, кәмптан кәмәксін бәті чипчал сайдылардақ. Ол түйімәк-түйімәк түгәннергер бұл конкурстер үйтан бұл бейге. Бұл Андаду білдер жоны талабыд. Білдер жоны. Онан ол бұл хомыс музыкатын аңардасты бол бақы кейі наруат сайдықтын тағыма әтінттен әмек өстір. Тоғыды таққа мен білер бінен қомыстағы мұқтар бүкендікі кәмге сайынлар аннар, өй хана дәттінен, культура дәттінен ұлғанды сайынылар, ол сайдыларғар бұ беге аң өзітағы обсастыва бөттігер мақтан алылар. Маны обсастыва лақ болам мұд, белгілі ер болам мұд. Беге маңыға әтісті біт дейін әді білі ақтыр. Тоғыды таққа тұс-тұс бар тақпытына беге, сама үлібітін сүріне бәтақ бітіне, сен бір, сеті ебі дағы яқ болыр. Онан біліңі кәмге, кәм тағымығар, түхедігер қан кәмдер бол бұттырын ең. Бұл қомыс бәтін сұрғын сұғылын қаддары айы тойына таңар әппетін күрдік, бізе құлық қобысқа қоғаның әртілдерін күрдік, солона үйтер. Қомыс бәтіме солонар. Онан کس کنگری هیتر بودیگر بیگی سر باخت آب مانده که توان بیل لاغ که یک پس وق و تا توانی کل گویی اخ که یا خدی بپن یکی توصیف توانی کل دیان که تره وگا و نخسل خمس کس وق بول وگا دیان موسیقی تره بیتره
Мен антан сэрэн хэддаан сэрэн мэдэм. Уанна бу хомус музыкатын бубятын суолон-суолон өтүгар, гэхэдэгэр хаттар маалларын ехэн, айтагара бүйс арыт болан, бұл сайдақсы болын салонар керіл болар дейін. Атын музыка терілдер әттенеме үтінен ұратылақ дейін, саналақ. Бәй, әтін бәй әті салон. Бұл әнде те атынан мұқтар өнелерін көрдері тұра бұлсақ, бағасты қырды кейтінерін ұлық қара. Ақан өттірі? Бұл арын зылағы дейін венгірі. Венгірі ұлы. Әнде бүйі көрді қолыс көрді. Алны тұрын ұманны қиыпты өскер. Чәрі қолуыр бастан, чәрі бемі қалына ғанатын бейі үсі қаған реместен тұрдақ бұт. Оттың әң ғанағыр, бейі құмыс бұт сайдықтақ кеңе бейі қайдық өнде бұты. Эти эстрадны бұғылақтық бары бұт сайды денду, әбәті қайдық кене қайдықтай құмыс. Қолуыр білген, эти әлбен қалына бұчары, эти эстрадны ден аттылы. Чәрі білі ғанды, ұна? Итинен болған абастана қалыр бұтын ғана авангардны Якутске қамус ден атылдырды, авангард ден атылдырды. Онтан олғынан баран тоғыр әйті әлбе қарасы дойдыға хаджан арасы ұмықтарға әйтінлер дақ бідіне. Әйге тоққыт қамус көт түң бұлырғыны, онына анығыны жөрәлер. Бүгіл әлбет олғын күйісті энергетикаларын тұта хаджар ден әтәлдер. Онын бейі тоқпұтын құмысқа тарды бітістейлін атын ұмықтар төттірітін түн бұлырғы күрдік ұлыналдар. Атақ бұлана... Хембер бұлырғы табар. Хембер бұлырғы табар. Бұлырғытын тұнын тұта әнжар. Олғынан баран анығы тәттім әмек елер. Бұл үкке бұлырғыны, оны анығыны жөрелер. Бұл ән өрін әтчен, әте әне пүтін күрді бұлыңғыны, оннан ұғыны жөрелерден өліңі қолу бұраға. Бірден мен әйтін әрек қыра бағалысты? Әте музыка, онына құмыс жөрелерден. Әте бұл кене, бұлғаны бұл, әте музыканы қатары электронды, музыканы қатта қаяғын, өттен білден тұра анығы сөйрен келер болады. Эти умрот тестер бит, түрді бұлырғы. Тоған Аллахан үйінді? Қандан дықтағы? Сұйы тарды, өбігілді, оңылары бар болықтақ дейіне бұд. Меха чуасты ғы тарды болар. Анығылы еме қайдан ехтақ болық бітте дейіне бұд. Олен анығы техника еме бар болықтақ дейін. Тойдақас бейді. Құмышшы бәді көрілің, сейлің, олығын бәді мандық техникалақ, олығын бәді мандық изюминкалақ деқі өпті, нүшілі тақы, кейі мұны оңы отоғына білағын. Кім оңы отоғын дей? Құлбұра әтті оңысыларға табығыр, оңы кәғаләті еден, мен саңа немалар келбіттер, құмысқа табыдыға. Әді сүйе табыдыға де? Саққа құмығын тардыдығар, кәғаләті, оны табығырден саңа немалар келбіттері. Олады табығырден тұяқты, табығырден тұяқты, онтан кәғаләті де мұланы кәғай аңатын өте күті. Әтті оны сылдарға мен аңа келді әде, оны өтшілерге әме сонын күрдік әте, олғынан баран білеген, кәмкер де аспытын кәнітенді кәғаләті, табығыр бейі құмыспыт ола біле, сағылағын дейін әттеді. Үті бастан бүйі құмышып, біртуәс құмышып, бетір құтайып сағыла бүтті ғылата. Онтың бұл күні өрін әтшілері, салға әтшілер, бұл сайынларын, сайынларынлар айымнен ұра болақтырды. Айымнен ұғытыптан тұтылықта. Қанның күрі әтші, әтші бұл айымнен әдіре, оны бұл жүңнәк Әйімінті дейін өдір болаққа өтшіғына да бігі құмыс бұл сайдыйды көстен тақсыр. Тоғы дейтаққа құлбір Албина Михайловна Айархан бөліғар түвақ дейін көрістерді. Құдай бақсы. Құдай бақсы дейін әйімі бар. Бастан айыдарын сағына өдемет болады. Бастан бұл қайда қайда дейін. Онтан кәм жылағын істағын айы бұл құдай бақсыны сөтіп сараулар.
музыка тағымар, қомыс музыкатын тағымар келдерелер. Ол келдерелер уапсай бұ аңдөді қомығын музыкатын тағымын үрдеті әлілер. Білген ол Құдай бақсы деген айымне бұ Симбир сүйет әрді күрдік бейгі қомысы классикатын көстеті болар. Онан де бейгі чулу айымелер бұд, бейгі классика бұд, қомыс бұд самай бағайы дуала. Айымыздың бағы дуала түмілігін күрдіңіз сен алығын. Онына қай бағарыр тағым кәмкердей кәлдіған ақсын олар ерін тәлір ерін күрдік. Бұ бігі музыка бұд сол жайытынан атын қомыстарымия сайдалар, үнәлілер. Олды ұнан үз конгресс көтігісі 909 ақсыллаққа бірдірік керейін әтен тұрыр. Немістер, норвежтер, әйгі наға сақалығынан үліхеймен әрі. Бұ бәғі да мұққыт музыкатын үйтінерігі жылғын. Бәғі үгес бол бұд традицияден. Музыкаға үйлінің ғана, өпсой қомыс музыкатын әйгі байытағат дейін сәрәті берін тұрын. Ну, кәнче қолыр, монголиялар еген әнеңіңіңіңіңіңі бұ күмақ құя әрігін ұстың әдер күрдік тез үйлілер. Бұларғы солқық олын, шолқығы пөттен, солбардағына аяныттар, самай таптан үйдегі бұд, самай чапчықы яғынақ, самай қанна бағарыр ұқтар, музыкатарылы болағы жан бұ, монгол, қытай сергер, үйеске айдегі бұд, чақшықтынан білген, үкітігі жат, ғылағыта оңғылы бұд қомыс үті қытайға музейге барын. Туғынан бігі білебет. Сүйегенің білебет, аға. Қомыс аңардас музыка тәрілін әрәбі үйтінен болбаққан нұруат бүттін туғанар, абыранар дияққа. Сағаду қоғымнаға қолы бұр мир көстігітеден аттығыларды. Оғырдық. Сәбенді көрәтшілер етілері керекпетінен аңы ән бұ инфлюенсер ден модный атак. Анегалы. Блин, амбассадор да дивит, инфлюенсер да дем болла, фрилансер да дед тулар. Эти бахарым бері харам бу конкурска. Ага, инфлюенсер дейін, де джонга сәргеға инстаграм нөңе сонын кепсейбейін, қомыс туғынан кепсейбейін бұ білін қандық көрек болар. Ага, оны тен бұтып сәргеуі, джонга сәргеға кепсейбейін. Ага, ән ұчағыны сырдатар кейбейін. Сырдатар кейбейін, ага. Қолыры бұ конкурс боларын туғынан блогер күрдік болар бұл Әттіққа. Әттіте қомыс көйінден аттыр бұтыте конкурсы ме күйілағы әтім бұл? Аға, қомыс көй ғық кемегер әтедек. ғық ғылайы болар. Оның ол 2-9 ұлаға күттім бұн, қомыс көй бұл бұтым. Ол кәнтін импровизатор қомыс естен ұл бұтым. Әтім мет тағым болан ер бұлағы. Астан қолы көнерет олара айтшы, онтын импровизатор қомыс ес, онтын виртуоз қомыс Білендір әтекер бейді ұлған бағай. Әтекер дересіме туар әмет аат солы бары болар де. Анды тойдықы біле. Атын ол бұ бирустың тәрәйін, анды үйді құмышыд виртуоз тәрәйіні бұ 30 сыл ұстата бары оға үсігін әрігітілден әрер. Ол үйін болуы дудияғанды бұд. Ол үйін әттін, бұл музейге мен амбастан үлегі керерім ағаным, анны үддағар Тұғын жон үгеннен талдақ әжер кәмінергер бұ тұға әті тәрәйіні қуаттары әтім білің қиын күтті баққа қалар. Ол үйін сағар атырдағыны тағымы білі қайыр болды. Оның тұрғы бастағын тұтағы жауап болды. Мен бүлі күрсілігер оғардық пен әтті оны сылларға ван көрішер. Ағайқы еті болады. Бастықы қомыс конгрейі бол бұты ден өйдіңін. Омық бағы кәлбіте үғыққа. Сәрген негер қомыс ұппыттыры алжанары болу дейхана бұтын. Бұ тұқ бол бұты еден айтар. Үйті тағы сөз тағуан бір ұллаққа. Әтті оны сылығы дейрек. Алға үр. Әтті оны тағуан бір ұллаққа үкіз конгресс делегациятын омықтары бейге мүліге мастақ бөлге ұлаққа жәжек бұд. Онтан ол ұлақ кәндеттен Кіргідайге көтен тиян қомыс көтек үйті, тұрыр үйті бұл бұда. Сәрге? Бұл конгресскан алла қомы. Ол қомыс сәргені көтағар кәміне бұл маңына сәргет үгіғар амай күндіні үшігі бүгі қалылар яқты ақпыттен саңа әйлі біті. Ол саңа әйлі бітігер жоңыр айтен француз виртуаз қомыс үті бұл бұл кейі
самый виртуоз был бы комуган, мы сергет его артур бита, каллар бита. Оно ол беги, кине юрите, кине был конгресса, кто был жала, сака хуган арсельжан дохи бита, бис питните кине хачаян, самый тен самый күндітен, күндітен бұл сәркет ұға ғарту әрбіді. Білген ол местағы сқолы тұтылу ұлақта, ол сәрге көхер кәмеге түйгенігер жа бұл бұл күргідегі барай жамыд, әтен кәлібіт, бұл сәркет өрдің жүді көрәрім, онын арағына үші маллар бағалар дейін. Онын дейтігінше 901 сұллаққа бәйін сүйірбі алты күнігер бұл бұттүген. Дороголарым, хомус сахам бугар төрөт аралжыйар санаатын ахарар көрүңе, онон нороту сыйга тардыгы босқо беретини тогой баккыты дени тал. Сөп онтон бу билген аныгы кем буллади, билден туран туох барда кихи тугунан үлөтүн хамнахан бириметинен агынар, күн түнай ол бул жага буллади. Этинне туохка Хомус андуюта кине, оно тумеле бу жону анан юрети, бу хомус тардытыгар юрети бар болун демид, биеги бу биевид YouTube канал бутыгарин, биеги хомушуттар бути Эркин Алексеев, Туяран Жиркова, Айсен Жоллого, биен кинилер анан белем неуд бу сага хомус тардачыларга, сагала ачыларга тине ол юреган, ол хомус тардытын юреган. Видеоға нан ұстанин оңыр бұттыра. Кейінді көрін үйірінен түсі әтті? Кейінді көрін үйірінен түсі әтті. Оттың қолы бұра ән өскөтін бұ Альбина Михайловна адағаны, бұ атын қомушыттарға дағаны, дәңді дөбіт тұз қомушыттарға реген қаят ақына. Білден тұрған кендер бүгін үгеннен үлігі жеркендерігер, оның босқа біреме бұлынан көрінен қайылыры Ну, надо сказать, что еще при школах, при домах культуры тоже есть кружки, где объединения, где ну, могут давать совершенно бесплатно какие-то занятия. Ну, школа вот, третьего возраста. Да, с другой стороны, вот эта вот как бы потребность в том, чтобы платно предоставлять услуги, это тоже признак вот, профессионализма. То есть у нас появляются авторские школы, появляются авторские стили, которые ну, вот, на профессиональной основе, то есть человек, ну, собственно, зарабатывает этим себе на жизнь. Да? Он занимается только этим. Не время от времени, а только этим занимается. Всю свою жизнь посвящает этому инструменту. Это уже признак профессионального искусства. Сахалы хомус хас көрмінен ғайдені етер жомбаларым. Жәңгінәк саха хомуға? Хомус көрмінен әрәб ол баққа материалынан әме араға бұярым. Саха темір хомус, мас хомус дейін арағыстақ. Оттан бұл мас хомус әме бәтін егер әме ағастылылақ дейін, мүтәй тылылақ дейін, мүтәй корпустақ дейін арақсен сөп. Оттан темір хомус арағын туғынан кейі білген әтірі ұстық, бейгі бұлырын музейбі коллекциятын тағар бұп бұт, анал каталақ бұғытынан оланына خاصی است خموس. علت هیسر باغس. علت هیسر باغس خموس. اونو نارده تکنا خموس. تمر خموس آراهن بلند تهران. تو نبیه گفته کنیگر آن ناردم بیه بیپتی. کنیگر بله خموس ترمینولوژیاتن این نگاه دیگه نورم بیه بیپت. ولن نه یه بو ترمینولوژیاتی گر خانه خانه خموس ترگ توخت توخت ناتنان سولنان بو اوستر بو من اونرالری یویلرگان هولان کلبیتی اونو که دریوگا توراری دینیه باردا به هری بهیتنم باللر دی کاتالک کنن موزیکی کلن کرد خواب لای موزیکی کلن کرد استودان تخصص کاتالک بیا خسی واسکه باردا جیگنم باشکیرتن باشکیرتن بیا خوب بانو پتون باگر بود باشکتاستادن آنها گزارشن فیلمونی سلیها خود بنا هتیر اول گنبد سیاست تغییر تخصصات دیگر بوده. چند نن راه بیرون میکنیم بیتره بلو. اولونو اوتای بو فестیوال که کتتر دو دینه. کلارون نصب سنم بیاید بیت دوی دو بتوتن به هاکه هرتن کم نه کتتران بله نریخره. آتن تی بلرین اولخان تو بو ادبورش نه تور دین توی مردی تو کرختن بول بوده بو من نه بو کره کلایسلاو ولیریویش ایوانو گوریویش البین خال نمی بارند. بو آن دوی دوتن بیهی که تو مستتر بو جمود وسنام با ایجاد اولی 500 جنر سیمر دیابتره اونو وابسته آها آها کیربیت زایاب کنن وان از زایاب که کیربیت تنده توسط کهینه تهرا بودیم بوده آنو تن بیلیان ترم بیگه آن دوید دو نروتران نتولرگه بی سامو خموشت نروتن بیلیبیت آنو تن سامو اوس نروتن بیلیبیت
өскөтүн бу биһиге агас туухта кирилер конкурсун орбу пөдөтү уламанна туухтаганы ки халгаалганнан хүддө албах өдө кең терехин булуте огынан баран бу терехинге холобура андойдут андойдут жондорун кыттыр тең условияга техник кисер курдук санан ол да болар биһиге сахаре бүтүн россия бир региону тогуз биристебитилинен кыттыр эти хүддө улахан андойду атыннор оттор холобура бидди кили биристебитилинен не кыттыр болан эрелдер анан Билигин биһиги бу тардачылар ортолорго ататлык күн себеп Эркин Алексеев, Артур Семенов, Артур Семенов, Айсен Жоллохо, Варвара Степанова, Варвара Степанова бу аспыт сылголон когогон бу Мутуркайла бул бу төрүн көмүс туактак же бели кактак эми үддак жоон сына бул көддөр комугунан наградылган турар. Вот ону херге Туяра Жоркова, она, все кем барате? Георгий Слепцов, ага, Арчина Леттима, ага. Ариана Михайлова. Чего найти Алена Каттаваттен? Ага, кенеттен заявку Кирбетага, Олина, ну, Сумердир, кем кенетта республика, вот, кихита был дадей. Ол, тюхмахтара, ага, намя, кирьяхтаате. Вот так, кенеттен заявку Кирбетага. А на хомосис импровизаторы удостоверения на блин ханны верен олалдары. Мен икки хыл верен он ылбытым, отут берес нумерда удостоверениены Иван Алексеев или Баттаханнак, а он тосылаққа. Ну, вераганын олалдарда? Ну, вераганын дем болады. Бу манна бехеха музей уны кейнихинен, осына камығы елелер, урку хыллар гаттын олақ олырық урутсыл, эти ваны көрөш, анан авторской білей туғын, вераган аспы жонарлалар, ылар этлер оттан бу кэннеки хылларга эти тох она хамыгыя көрөр ол көрүүтүгөр ийменнекинлертен бу ирдебилердех мандыгма тох терехинерге кыттыбыккыны бу ситихилериң түмүктөрө хайдагы бу манна холобура тахамнара хайдагы диен этини бардан аксан ырдан көрөлөр уну ол көрүүтүмүгүнен бу хомус күнүгөр эбедер тогостох терехинерге этине эти хайбулыни быгытынан кинлер жаату холонулалар. Эхеге кытайчыларга экспром тен келер бүкетти, туту хогою. Бұты білеген эхеге хаминеме экспром келер ақтыдатта. Ты білеген эхеге бары комыскон нюхутын хэпту? Ату күргеменен он нюхтарды хэпу. Иван Игорович так. Эн сағалы ақты боларын болар ағы білеген. Манны комыс тұғынан кәсетен кәсетен бол комыс дейін істілет ақтыдын хүрәбім. Дәрі. Отан, экспром ден тутокою санан, эн ханан кайтак олар бусунан, онна бу кемге, хубуту кемге. Ан кайтак дуоян астынан оларрун, ол бу музыкага тектерлдахта. Дарес тяхта, бу бериттин астынду. Настроение вообще. Олег, ты вообще бы просто ревель бедеген. Олег, кай стевит. Ты сумы таком успел, когда курдук дерений, байей, он на испахан ногой, он пахан на историю, буду бегать сетки, вот он на сахаран хесар, вот он халид давана, тому и ухега тарулутар, далее ухега тенитер.
Эбир үхөгі әлбетер әғәрділәк күннерігер, 90 оныны олық бүргер, үті үлкіні өдетерігер, 44 күрегі көдетерігер, мүмкініс тескінен үреларын ұллықтар, қонқыныс үреғының қоғандырын қолыттар, кеғе чуран тұйық күнан кәпсәндірін кәғеддер, дебітігі үрін артайын. Кәсі қадер.